karbiang lo pininang le tomat hengno nilikewan hirjir esom ahir jiramian laki kenglong pupen hangke dong hirjir togbang nili Matthew rongki tangte hirjir asusina teglong lelang non punon jon teglong lelang non punon jon kenglong pu do karbi anglong do kido pusi cithan bong bonta tang hu pusi keong ong son tak thak non malong karbi anglong cithan kong do upang kedong ta teglong lelang non punon jon bihek penta arjulong bong phang kedong o keng o kong o son no rot pong bonta teglong lelang phang kedong bonta teglong lelang phang kedong sarmar risumar thur jok keton kenep dunlong lebon bonta kenep dunlong akap pregason terak thumeme akap pregason non chinilu lapuson phang kedong ke munit ason Arya kengta do itu mason jontu aphan kaphere ke kasar langta kajiason munit ke theglok pen e oklem thuro munit theglok ke e oklem thuro nangmandet sup pirthelam jadi ciri pame nangji non malong do o kenglong puben phang kedong kiri masih non malok cerul pardon